Wari makha chathajadringai mangoinana karigumba kharadang thamjari madudi Leihao Gee Leinam hairiba wari asibu pamjana amadi nungsibiduna tabiriba listener singi mafamda karigumba kharadang haizari channel asida thagachariba atopa wari singsibusu suksoi soidana tabiduna nauna khongda jarakliba writer singbu pukning thogatbiba oina support tawiyu Thazadu moli moli phamungi nakanda thariba sofa duda tapna changsinduna phamme sakhensu araiba thauna pumba puthokduna thazagi nakanda tapna famtharaktuna ingna wari da horai Thaza minga waduda thaja sakhenda fat yenglai wadi ngangde nupa masu nokmi wadu makha tarai Thaza, I ngasidi tasingna yamna nungai. Asuk nungai ba mikupse, punsida amung hana lakani thazadri. Ngasidi, aigi famda awar paibada amatta leitabu umtawi. Thaza, isurna aigi awabasi ubiduna, nangbu aigi famda sinabiri. Masigidama, isur mabu aina hannana thagatsari. Tamozo, kaino haibiriba wadubo. Aigi singnabase amukta ko khanbiyo nangsu aigumna angakpa fawbra hoi ngasi aina nungairiba sigumna nangondadi fawroi haba ikhangi maramdi matamduda ai khaktena nangbu nungsisakibani nangnadi aibu karisu khankidabaneda adubu ngasidi aigi nungsibasina ngamduna nangbu inakta muk lebanbiri Thaza I know you do the posting taramba sir secondune. Kai heba. Tamo sobu sar sakheni heba. Mane. Naikone. I know one wa mangi. Haibio. Ado. Lohungu numita no ye the hungry to kagini. Karigumba no ye the hungamadi. Nangi habase. Nakanga. Hoi. Ikoi gidi sumangdo. Yamna pi'e adugi sumathakta mahamado masa ningol yauzade aduna masa sakna kaina dan pizage moida hongasi jaga su sawi haibadada nenega moi tanaraga hongkibane oh aduda ibani budi sakuna khangnagidabani farene adubu ini tarubina di aiki sakuna khangkibani Moina di namunda kaimta haraktra haise hairakte marang tawbadada amda bab oiramaroi adunani tarubi haira mapan thoktre aikhoina nesu adu mangai miro laitabani na koisen senbada yam wajabane wase hairaga ngaihakti anidu tumin leinai Mafamdu onwai mukchikre mihungi makholdu natana atay amatagi khonjel takhidre thaja magi sar orambaduda lona kanasu uhanda minok macha masu tamjay sakhensu adu mangai harauba nungaiba nina punkhiduna thamoidusu tanik ikaiba pumba nathairamlaga araiba thauna puthokduna phamlibadu machi khajik lengduna nupi magi manakta khara hena naksina phammi aduga nupidugi matambakta thamliba makhutu tapna lamduna pairaga ingna wahai khara soharai Hojikti aisu leirabanina nenegi di kari suwarwar nongma nini leiraga nenegi manakta ibani chalusi ado Thaza nangai bu warobra warong deda karigi warongni si thokani khangna isana yana lakibane Thaza adumna haigana tha kaya nangi wakalda ai
angaubaga pangkak uikibani. Tasing luhongbase nangni haiba khanglamlaba. Tangna fangba nuksiraba luhongbagi ahingdo aina karigi mirairuni. Tasingna ai nangi nafamda yamna lankre. Numituda aina nangbu papselaba isilsina nungsi haitana ngangbikiba saibikiba mayamdo madu punamakto nangidamaktani. Masimagna nang aibu ngakbiyo. Ai yam lankre thasa. Ai kaisu khandeda. Pumnamak laibakta tamlamane. Aduga mana aina tamo saubu nungsikini haibadandi langani. Matamduda aiso tamo saubu di yamna nungsikibane. Adubu ai bibam zadraba itausina tamo saubu mirai pada takibane. Aibu adugumba mi manprane. Ngaikone dukan gi te mami mana tambadadi nangi maise yom mai sakpada kara soki hai. Aduga ngasina amata lemtrisina kamai torin. Aigi wahangsina nang nuwaitabra. Kaisu khandiye. Adudi hangpham thokpane. Jomme idam sana haiba. Aigi maise khara thina soki. Adunane aina phiyama sungtha thakidabatusu kaka saubaga airport ta thengnakiba numito ai maise layenguraga halakpa numitne. Oh. Adudi aisu chaklusina matorukike. Taururo. Ado ai nangonda wa haigedaba yam leiriko. Asi hairaga thajasu thokre. Sakhensu thokriba nupidubu nokmi yenghauri. Asumna chak ising tokladuna chawwasu chatkre. Nungthilgi pung ani tarakpa dwaidani James tu Nganthoida call taraklame. Nganthoy su mon mayadagi phone du lauduna tapna paikhatli. Hello, Da James. Kai lerage? Nang hojik yumda leibro? Natragana college da leibro? Yumda leye. College ka chatningdreda. Hoida, khara tamido adu mangare. Ado hojik ibani dana amta chatlusidana. Kuirene nasak athibudu udaba. Yare, nasak thiba kaina. Nangondagidi sathina hele ibungo. Hoine, adu ngahakta koiruseba yadoi natro. Ha, yadoi natraba. Noi durba saman bado halaktringaida phathalakshaba. Is masaksiga. Ekhoi tamosokse kisu kiri maline. Adu yamna kiraga hayeng ai kamai lawdino. Ha, kamai lawdino ba. Kibe wana teda bebarni fajabe. Hayeng wai chenmu numitane surprise pi kita hone ba. Hayeng surprise ta lisei marunta thakon tawjaraksani. Tawragana nangai bu khamoi draisha. Adum yenga leidura ba. Kandesha konagi thokpa aina yam uningaba. Akta koiruse ai lage ko nang loisilamo. Da James pharak tarakano. Hauji pung yamna thenga bane. Adugi sumathakta ekhoi tamojo office ate. Kaidoriba made. Nongmata thabak lepu yadaba mana ngasi lebisina kari. Tan kya miyoina hek toradana nusi roidori he. Yare he. Mi thabak lepasibu nabu ekbra. Oh ye. Yam thi ekhrajane. Kaidobagino ba mana thabak chatrisibo. Hangudana call tawraga nabukti mangbanina adu phawhangba ngamamoine. Yam taingdego. Nangon doi tainarshane. Engondana amu karigi tainadoiba. Oh nuksibagi. Masaksiga thamo yare. Hayeng college atpada oina unarase. Phare. Adumai torse. Ado college atabdi yarako. Chatoini hanuba. Shoiro hena. Hanubana pubaje naawni ko. Yare. Thamo. Thameko. Asumna ani dusu phone thamnakre. Numidangi matamni chak ising chabasu loiraduna magi room da changnakre. Thaja sofa duda phamduna Tarubi da call tarai. Tarubi su thinthadana phone du fat parai. Hello,
Thaza, ꯍꯥꯎ ꯑꯩꯁꯨ ꯅꯪꯉꯣꯟꯗ ꯀꯣꯜ ꯇꯧꯁꯤꯔꯥꯅ ꯈꯜꯂꯝꯃꯤꯅꯦ. ꯐꯔꯦ ꯅꯪꯅ ꯇꯥꯟ ꯆꯥꯅ ꯍꯦꯛ ꯇꯧꯔꯛꯄꯁꯦ. ꯀꯩ ꯂꯩꯔꯒꯦ? ꯀꯩꯁꯨꯕꯨꯗꯤ ꯂꯩꯇꯦꯗ. ꯅꯍꯥꯟ ꯅꯪꯅ ꯋꯥ ꯑꯃ ꯍꯥꯏꯒꯦ ꯍꯥꯏꯔꯝꯃꯒ ꯇꯣꯛꯈ꯭ꯔꯦꯗꯅ. ꯑꯗꯨꯗꯣ ꯀꯩ ꯋꯥꯅꯣꯕ? ꯑꯩꯗꯤ ꯑꯗꯨꯗ ꯈꯟꯗꯅ ꯂꯩꯔꯕꯅꯦ. ꯌꯥꯝ ꯇꯥꯅꯤꯡꯉꯦꯕ. ꯀꯩꯅꯣꯕ ꯍꯥꯏꯔꯛꯑꯣꯕꯁꯦ. ꯏꯁ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯑꯣꯏꯔꯦ. ꯑꯇꯩ ꯅꯠꯇꯦꯗ. ꯑꯩꯒ ꯂꯨꯍꯣꯡꯉꯤꯕ ꯅꯨꯄꯥꯁꯦ. ꯊꯥꯖ, ꯅꯪꯒ ꯂꯨꯍꯣꯡꯉꯤꯕ ꯅꯨꯄꯥꯗꯣ ꯀꯩꯗꯧꯔꯒꯦ? ꯃꯥꯗꯣ ꯃꯤ ꯐꯠꯇꯕ ꯑꯣꯏꯔꯝꯃꯕꯣ? ꯇꯔꯨꯕꯤꯒꯤ ꯏꯐꯤꯡ ꯐꯤꯡꯕ ꯄꯥꯈꯠꯆꯕ ꯃꯇꯧꯗꯨ ꯎꯕꯗ ꯊꯥꯖ ꯅꯣꯛꯃꯤ ꯋꯥꯗꯣ ꯇꯥꯞ ꯑꯣꯛꯂꯛꯏ. ꯃꯁꯤꯗꯤ ꯉꯥꯏꯈꯣꯃꯤ. ꯋꯥꯁꯦ ꯍꯥꯟꯅ ꯐꯖꯅ ꯑꯝꯇ ꯇꯥꯈꯣ ꯀꯩꯗꯧꯔꯒꯦ? ꯄꯥꯈꯠꯂꯤꯅꯦ ꯍꯤꯡꯆꯥꯕꯤ. ꯍꯥꯏꯔꯛꯑꯣ ꯑꯗꯨꯗꯤ. ꯃꯥ ꯀꯩꯗꯧꯔꯒꯦꯕ? ꯑꯩꯒꯤ ꯂꯨꯍꯣꯡꯕ ꯅꯨꯃꯤꯠꯇ ꯃꯥꯒꯤ ꯃꯁꯛꯇꯣ ꯅꯪ ꯁꯨꯡꯎ ꯎꯍꯧꯗꯕ꯭ꯔꯥ? ꯀꯩꯅꯣ ꯊꯥꯏꯅꯒꯤ ꯋꯥꯍꯪ ꯇꯧꯁꯤꯜꯂꯛꯏꯁꯤꯕꯣ? ꯅꯪ ꯀꯩꯗꯧꯔꯒꯦ ꯊꯥꯖ? ꯀꯩꯁꯨ ꯇꯧꯗꯦ ꯃꯤ. ꯑꯩꯅ ꯍꯪꯉꯤꯁꯤꯗ ꯍꯥꯟꯅ ꯈꯨꯝꯃꯣꯕ. ꯍꯥꯏꯐꯦꯠꯄꯨꯗꯤ ꯎꯍꯧꯋꯦ. ꯌꯥꯝ ꯃꯨꯟꯅꯗꯤ ꯌꯦꯡꯁꯤꯜꯂꯨꯗ꯭ꯔꯦꯗ. ꯁꯪꯁꯨ ꯁꯪꯗꯦ ꯀꯩꯅꯣ. ꯅꯨꯃꯤꯠꯇꯣ ꯊꯕꯛ ꯈꯨꯠꯆꯤꯟꯗꯨꯗ ꯕꯣꯔ ꯌꯦꯡꯅꯤꯡꯕꯒꯗꯤ ꯍꯥꯏꯔꯨꯔꯅꯨ. ꯑꯗꯣ ꯅꯪꯅ ꯉꯁꯤ ꯅꯧꯍꯧꯅꯅ ꯍꯪꯉꯛꯏꯁꯦ ꯃꯔꯝ ꯑꯃꯗꯤ ꯂꯩꯔꯝꯒꯅꯤ. ꯃꯥ ꯀꯩꯗꯧꯔꯒꯦꯕ? ꯍꯥꯏꯌꯣꯕ. ꯑꯗꯨꯕꯨꯔꯣ ꯃꯥꯗꯣ ꯑꯇꯩ ꯀꯅꯥꯁꯨ ꯑꯣꯏꯔꯝꯗ꯭ꯔꯦ. ꯁꯥꯔ ꯁꯛꯍꯦꯟꯗꯣ ꯑꯣꯏꯔꯝꯃꯦ. ꯍꯥ? ꯀꯩꯅꯣ ꯍꯥꯏꯁꯤꯕꯣ? ꯑꯁꯦꯡꯕ꯭ꯔꯣ ꯊꯥꯖ ꯅꯪ ꯍꯥꯏꯁꯦ? ꯍꯣꯏ ꯃꯤ, ꯑꯁꯦꯡꯕꯅꯦ. ꯑꯩꯁꯨ ꯉꯔꯥꯡ ꯅꯍꯥꯟꯗ ꯈꯪꯗ ꯉꯥꯏꯔꯤ. ꯊꯥꯖꯗ꯭ꯔꯒ ngasi nongma nini leiraga ibani laki. ꯁꯦꯁ ꯃꯤ ꯃꯆꯥꯗꯤ ꯌꯥꯗꯦꯀꯣ. ꯊꯥꯖ ꯑꯩꯗꯤ ꯌꯥꯝ ꯍꯔꯥꯎꯋꯦ ꯍꯥꯏꯕ. ꯀꯃꯥꯏ ꯇꯧꯅꯤ ꯁꯤꯗꯤ? ꯅꯪꯗꯣ ꯁꯥꯔꯒꯤ ꯁꯦꯕꯥ ꯐꯖꯅ ꯇꯧꯕꯤꯌꯨꯀꯣ. ꯑꯩꯁꯨ ꯅꯉꯣꯟꯗ ꯋꯥ ꯑꯃꯗꯤ ꯂꯣꯠꯂꯤꯕꯅꯦ. ꯑꯗꯣ ꯍꯧꯖꯤꯛꯇꯤ ꯍꯥꯏꯗꯣꯛꯄ ꯌꯥꯗꯦ. ꯅꯪꯗꯤ ꯑꯩꯉꯣꯟꯗ ꯋꯥ ꯀꯌꯥꯝ ꯂꯣꯠꯂꯤꯖꯥꯠꯅꯤꯅꯦ. ꯀꯩ ꯋꯥꯅꯣ? ꯌꯥꯝ ꯊꯨꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯑꯣ. ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯗꯤ ꯑꯩ ꯁꯥꯎꯖꯅꯤꯀꯣ. ꯍꯥꯏꯒꯦꯍꯦ ꯏꯕꯦꯝꯃ. ꯀꯔꯤꯅꯣꯅꯦ? ꯃꯇꯝꯗꯨꯗ ꯍꯥꯏꯔꯗꯤ ꯅꯪꯗꯣ ꯌꯥꯝꯅ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯔꯣꯏꯗꯕ. ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯍꯥꯏꯈꯤꯗꯕꯅꯦ. ꯑꯗꯨꯕꯨꯔꯣ ꯅꯪꯒꯤ ꯋꯥ ꯂꯦꯞꯅꯕ ꯅꯨꯃꯤꯠꯇꯨꯗ ꯁꯥꯔ ꯁꯛꯍꯦꯟꯗꯣ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯁꯤꯗ ꯅꯪꯕꯨ ꯎꯅꯕ ꯂꯥꯛꯑꯝꯃꯦ. ꯑꯩꯅ ꯅꯪ ꯂꯨꯍꯣꯡꯗꯧꯔꯦ ꯍꯥꯏꯕꯗ ꯃꯥꯗꯣ ꯌꯥꯝ ꯀꯞꯄꯒ ꯆꯠꯈꯤ. ꯃꯇꯧꯗꯣ ꯀꯌꯥꯗꯤ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯇꯦ. ꯊꯥꯖ ꯇꯁꯦꯡꯅ ꯁꯥꯔꯅꯗꯤ ꯅꯪꯕꯨ ꯌꯥꯝ ꯅꯨꯡꯁꯤꯖꯕ ꯃꯥꯜꯂꯤ. ꯑꯗꯨꯅ ꯁꯥꯔꯗꯣ ꯑꯣꯏꯔꯝꯃꯦ ꯇꯥꯕꯗ ꯑꯩ ꯌꯥꯝ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏ. ꯍꯥꯏꯔꯛꯂꯤꯕ ꯋꯥꯗꯨ ꯇꯥꯕꯗ ꯊꯥꯖ ꯃꯤꯠꯂꯨ ꯑꯅꯤꯗ ꯄꯤꯔꯥꯡ ꯃꯔꯤ ꯈꯔ ꯁꯤꯟꯊꯔꯛꯏ. ꯃꯥꯅ ꯈꯜꯂꯨꯔꯤꯕ ꯋꯥꯈꯜꯒꯤ ꯑꯣꯟꯅ ꯇꯩꯅꯔꯕꯗ ꯃꯁꯥꯗ ꯍꯦꯟꯅ ꯅꯤꯡꯉꯝꯗꯕ ꯐꯥꯎꯔꯛꯏ. ꯇꯔꯨꯕꯤ, ꯑꯁꯦꯡꯕ꯭ꯔꯣ ꯅꯪꯅ ꯍꯥꯏꯔꯤꯁꯦ? ꯑꯁꯦꯡꯕꯅꯦ. ꯁꯤꯕꯨ ꯑꯃꯨꯛ ꯐꯥꯒꯤ ꯇꯧꯕ ꯌꯥꯕ ꯋꯥꯔꯣ? ꯑꯣ, ꯑꯩꯗꯤ ꯃꯥꯕꯨ ꯀꯌꯥꯗ ꯂꯥꯟꯅ ꯂꯧꯔꯨꯔꯕ. ꯄꯨꯝꯅꯃꯛ ꯑꯩꯒꯤꯗꯃꯛꯇ ꯑꯣꯏꯔꯝꯂꯕꯀꯣ. ꯇꯥꯃꯣꯆꯧ, ꯇꯁꯦꯡꯅ ꯑꯩ ꯅꯪꯒꯤ ꯊꯃꯣꯏꯕꯨ ꯃꯁꯛ ꯈꯪꯂꯨꯗ꯭ꯔꯤ. ꯊꯥꯖꯅ ꯇꯨꯃꯤꯟ ꯂꯩꯈ꯭ꯔꯕꯗ ꯇꯔꯨꯕꯤꯗꯨ ꯃꯤꯄꯥꯏꯅ ꯀꯧꯖꯔꯛꯏ. ꯊꯥꯖ, ꯇꯥꯕ꯭ꯔꯣ? ꯀꯩꯗꯧꯔꯒꯦ ꯅꯪꯕꯣ? ꯇꯔꯨꯕꯤ, ꯑꯩ ꯀꯩꯁꯨ ꯇꯧꯗꯤꯌꯦ. ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯐꯣꯟꯁꯦ ꯊꯝꯃꯒꯦ. ꯀꯣꯟꯅ ꯑꯃꯨꯛ ꯁꯥꯟꯅꯔꯁꯤꯀꯣ. ꯊꯝꯃꯦꯍꯦ. ꯍꯣꯏ, ꯊꯝꯃꯣ. ꯁꯣꯝꯗ ꯅꯨꯄꯥ ꯃꯥꯁꯨ ꯇꯨꯝꯊꯕ ꯌꯥꯗ꯭ꯔꯕ꯭ꯔꯥ? ꯑꯃꯔꯣꯝꯗ ꯑꯃꯨꯛ ꯆꯦꯞ ꯇꯧꯗꯨꯅ ꯋꯥꯅ ꯈꯥꯡꯂꯤ. ꯃꯣꯟ ꯃꯌꯥꯗꯒꯤ ꯐꯣꯟꯗꯨ ꯑꯃꯨꯛ ꯂꯧꯗꯨꯅ ꯃꯈꯨꯠ ꯈꯨꯕꯤꯗꯨꯅ ꯁꯀ꯭ꯔꯤꯟꯗꯨꯗ ꯐꯠ ꯑꯃꯨꯛ ꯆꯤꯡꯏ. ꯉꯥꯏꯍꯥꯛ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯂꯩꯔꯕ ꯇꯨꯡꯗ ꯇꯞꯅ ꯍꯧꯒꯠꯇꯨꯅ ꯊꯥꯖꯒꯤ ꯔꯨꯝꯗ ꯑꯃꯨꯛ ꯂꯥꯛꯂꯦ. ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯊꯣꯡꯖꯤꯟ ꯃꯌꯥ ꯌꯧꯔꯛꯄꯗ ꯊꯥꯡꯂꯝꯕ ꯈꯣꯡꯊꯥꯡꯗꯨ ꯆꯞ ꯂꯦꯞꯇꯨꯅ ꯊꯥꯡꯖꯤꯟꯕ ꯉꯝꯗ ꯇꯨꯃꯤꯟ ꯂꯦꯞꯂꯤ. ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯂꯩꯔꯤꯉꯩ ꯅꯨꯄꯤ ꯃꯥꯅ ꯈꯪꯍꯧꯗꯅ ꯊꯣꯡꯗꯨ ꯐꯠ ꯍꯥꯡꯇꯣꯔꯛꯄꯗ ꯁꯛꯍꯦꯟꯗꯨ ꯏꯈꯪ ꯈꯪꯅ ꯋꯥ ꯑꯃꯗꯤ ꯍꯥꯏꯗꯕ ꯌꯥꯗꯕꯒꯨꯝ ꯈꯪꯍꯥꯏ ꯈꯪꯖꯤꯟ ꯇꯧꯅ ꯐꯠ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ. ꯀꯩꯅꯣꯅꯦ, ꯅꯪꯒꯤ ꯀꯣꯛ ꯆꯤꯛꯄꯒꯤ ꯒꯨꯂꯤ ꯂꯩꯒꯗ꯭ꯔꯣ? ꯅꯠꯇꯦ, ꯂꯩꯕ꯭ꯔꯣ ꯍꯥꯏꯕ? ꯃꯇꯧ ꯑꯗꯨꯗ ꯅꯨꯄꯤ ꯃꯥꯁꯨ ꯏꯉꯛ ꯉꯛꯅ ꯁꯠ ꯈꯨꯝꯂꯛꯏ. ꯍꯥ, ꯒꯨꯂꯤ ꯂꯩꯇꯤꯌꯦ. ꯀꯅꯥ ꯉꯝꯗꯕ ꯌꯥꯎꯔꯒꯦ? ꯏꯃꯥ ꯍꯣꯏꯒꯤ ꯀꯥꯗꯗꯤ ꯂꯩꯔꯝꯒꯅꯤꯌꯦ.
Sakhen makhutuna lukham da haifet khotuna wadu khazik thaidora e. Kana sungam da bayau dida. Aigi kokse kharasipa. Adugi sum hangbanida. Yarani later de agi sum khangagi. Thazadu itap tapna wahai kharasi harai. Kahino, anaba bu khangsingi hairisiba. Ay laurugi yaniye. Tamuso pothabiramo. Sakhenna wadu makha taba nangda thaja makha da praprap kumthakre. Mityengi wang malan krabada nupadusu sorsang na hontoktuna machinda asum na soli. As ngantana sobi tikyo dana nasindo. Koksi gi hajilu braibu koksi pagi guli sado je dana usiktia. Sakhen habi bungo nang sike dawra habano. Hera sibu wawo into dana. Aina tako langda magumbi nupi masamana. Natok pangam mahunade. Satare dana. Mataudu yamna nokningadaba mawongni haina Sakhen magi roomda laktuna anaba saraga phamungduda tapna hipthai. Tanjaduda thajasu guli paiduna moli nupa magi roomda changlaklaga ingna chimbal khajik kanglai. Tamuso, guli se amma sasin se. Natrandi kosik pada hararuye. Aina lawru no haibaga nang hodine. Aidi narasu guli amukte yotre. Kama yotuino. Angang machaman ba wangang du taraga thazadi nokningba na loirabani. Adubu nokningba do khangjillaga wadu makha tarai. Kahino, asuk yamna sauraga guliyot pa haite haisiba. Mayek sangma posinati kaidawbagi hairoidoino. Yada launa kanthoaga thadakhiba khaktani. Adu erasu ai hairoiba. Palladi kamai tongni. Palloye. Mathanda dum tumjakradabane. Thutlawba guli sigidambakta angang masaga saphek manaradana. Se yosello. Asi hairaga thaja guli ama lauthoklaga nupa mangonda pirai. Sakhensu oinabada color henjin ki haiduni. Nokmi thajagi makhutagi guli do lawi. Adubu nupi ma na mangonda munna yengduna leirabada upai leita guli do yotnaba hotnarai. Thajasu ingna dumag wa masu hairai. Adudi tamuso yamkan nangamdaba natabanina aisu patharurage. Tamusoksu gulido yotlaga gyandana pothabiro. Hatta phatraga adum hawdokpiro. Wahai sikha kharam laga thokre. Ma hek thokhibaga Sakhen gulido nakanamada thamkhraga phuk hawatuna phammi aduga machinda tablapna soli. Thokta thokhine. Sauningakna makhutsi pairaga chingmuni ko. Tha kya noba aina magi wakalda ngauris. Aduga husingna inakta leirakansida kaimta haiba ngamdrineba. Ngangna Sakhen phuk hagatuna phamangduda hangat handa chattuna leiraba tungda thajagi rumlomda lakle. Ngasiliba thongdu tapna induna yengi. Adubu nupi dudi leiba udrabada Sakhen ngakna mamituna mafamduda laiduna yengi. Aduda su udrabada masado mipaiba magaloinana machinda taplapna soli. Laitene. Haujipo mu kaida mu sakrajano. Pungna mapan tarakansida. Channel asibo nungsibiduna like, share, subscribe, comment sungsoi soiduna tawbiramo.